Niondokea mapema mapema. Haya. Natia nĩtavya ngewa ya nzovi, nzovi, nzovi ĩtw'ĩkĩte nĩvĩvasya ĩtema. Ĩtw'ĩkĩte mũno nĩvĩvasya ĩtema. Lakini nĩmanyie kasiri kangĩ. Etha vata wa ũkĩ no kũvĩvya ĩtema ĩ. Wona ũtanamba ũnyw'a, ũkaya ĩtema. Wona ũtanamba ũnyw'a ũu, ũkamba ũi ũkasya ũseũvĩw'e ĩtema nesa. Ũkaya ĩtema. Nĩ kenda ũkĩ walika mwĩĩ ũkamantha ĩ, twĩvĩvasya ĩtema yĩva? Ĩkaĩwa vyũ. Ũkĩ ũkaĩwa ĩ, nĩ ĩtema yĩĩ ya mũndũ mwene, kana nĩ ĩtema yĩĩ ya ũya. So, wesa kwona kĩndũ kĩilyĩ ũkamanya yu, vau kama kawaida maũndũ me sawa. Noelewa? Kwoou, ĩla ũkwendete ũtũmĩa syĩndũ syaku nthũku, mũndũ akwa ũkamba ũya ĩtema, nĩ kenda ũkĩ walika ĩvu, ũkachanganyĩkĩwa nĩ ĩtema yĩva ĩla ũũmantha. Kĩndũ kĩngĩ nonete na nzovi na ala mũnyusaa mũno na ala mũnyw'a ũmũnthĩ. Ũkĩ na ngalĩ me ndũũ, lakini mũndũ anyw'a nũsangawa mũno ĩ ngalĩ. Kĩla nĩsĩ mbee mũndũ anyw'ĩte athũĩwe vyũ nĩ kũtwaa ngalĩ na atiũngama vandũ. Lakini nĩkyo kĩtumi wonaa mũndũ athi ũngama mũtaũnĩ nou.